franchement, tu peux faire mieux, ça c'est sûr et certain. Je sens que tu baisses, Claude, on le sent que tu baisses, hein. C'est vraiment, vraiment pas bon, ça. Il est un peu temps de se remettre en question, je te le dis, je te le dis, non mais vraiment, vraiment, vraiment. Dis-moi, Claude, tu vas le bouger, ton cul, de la chaise ? Hein, tu crois que je vais me taper tout dans cette maison ? Tu crois que j'en ai pas assez, moi, des chèvres, de la mairie, de toi ? Hein, on n'est plus aux années 50, Claude. Alors bouge-toi le cul ! Oh ! Bon, écoute, Claude, ce que je disais tout à l'heure, concernant tes chiffres, ben, c'est pas si mal, en fait, hein. Non, mais franchement, c'est sympa. Alors, continue comme ça, d'accord, hein ? Et surtout, courage, Claude, hein. Ouais, courage, hein. Courage. Ça a marché ? Yes ! Hey ! Allora. Allora sta surtita à San Petrone? Ah, bè, bè, bè. Bon, l'aghju durata appena, ma... Aiò, aiò. U San Petrone hè digià una pruminata per Ghjussù. Ma sai, guarda, dopu à u chjassu ùn ci hè più nunda, è po dopu ti tocca à appiccià ti à certi sciappali, m'hai capitu, cumu dì. È allora? È allora, è po dopu sò ghjuntu nant'à un pianottu, però. È ti sì persu. Cumu mi sò persu? Ùn mi sò micca persu. Aiò, vai. Perchè? Ùn mi sò micca persu, ùn sò micca ghjuntu induve vulia, dunque ùn mi sò micca persu, chì dici? Nò, ùn mi sò micca persu. Nò, nò. Ma vai tù, oh, chì capisci, capisci. Vai. Oh. Comprati un GPS, vai. Oh, aghju fattu un sognu stanotte, mi sò svegliatu, paria veru. Accade. À volte i sogni parenu più veri chè a realità. Nò, nò, ma questu quì hè un sognu, m'hai capitu? Tè, eru cù una donna, vedi? Una bella donna, una bella donna, un pezzone, vedi? Voilà. Allora hè un sognu bugiardu. Innò, ti dicu, tè, stamane, quandu l'aghju lasciata in lettu, m'hà datu u so numeru di telefonu. Mì, l'aghju in capu. Allora chjamatela. Eh bè, chjamu, vedi? Andiamu à vede. Mì, Orlandu! Si sarà sbagliata quandu m'hà datu u so numeru di telefonu. Sì. Tiens donc. Una bruciata. Sò in brama d'una bruciata. Sì incinta o chè? Ti svegli è hai una voglia d'una bruciata. Ah, eiu vogliu una bruciata. Bè, ùn ci n'hè micca. Voli una biscotta cù una cunfitura d'aranciu? Nò, pensu à una bruciata di brocciu, di limone, d'acquavita. Sì incinta tù, eh. Mì, hai una marca turchina in fronte, ci hè una brama. Cosa? Induva? Oh, allora ti sì fatta tù a marca turchina, à rombu di pensà. Ùn hai micca troppu l'abitudine. Aghju fattu un bellu piattu di pasta, vedi, davanti lì. È tonda, sò una vicina. Oh, a mamma figlia, bellina, bellina. È mi dice chì vole sorte, fà a prenga, è beie, è ballà a nuttata sana. È mi dumanda s'o era liberu. Oh, micca pussibule. È eiu pensu, li dicu, oh, madame, per voi sò liberu a nuttata sana. Ah, conta, conta, a nuttata sana. Chì hai fattu, eh? Babysitting. Mì, Claude, il y a un questionnaire sur les couples mariés depuis plus de 20 ans. On le fait ? Alors d'abord, ça fait pas 20 ans qu'on est ensemble. En plus, ça, c'est des conneries. Puis alors, j'ai pas du tout envie, mais alors, pas du tout envie de faire ça. Ok, on le fait. Alors, profession du mari. Bah, alors là, pour la profession... Je coche indépendant. Salaire. Alors là, tu peux dire que je... Non, alors là, je coche autre. Ça les regarde pas, non ? Loisirs. Football. Non, je mets théâtre. Foot, ça fait beauf. Mais moi, je peux répondre à mes questions quand même ou pas ? Mais non, mon biquet, enfin, toi, tu sais pas, tu vas répondre faux à tout et on va divorcer. C'est ça que tu veux ? Non. Bon, alors laisse-moi répondre. D'accord. Mì à ellu. Cosa? Sébastien, u goffu, sai? Iè. Guarda ciò ch'ellu hà messu sottu à a mo fotò. Fà veda? Boh. Oh, cum'è tù sì bella. Oh, ma per quale si piglia, stu goffu? Què hè fastidiu sessuale, eh? L'aghju da palisà, stu porcu. Mì, ancu Jean-Louis hà scrittu qualcosa. Jean-Louis u pezzò? Iè. Cosa hà messu? Cum'è tù sì bona! Cum'ellu hè bravu. Ah, ça oui que ça fait plaisir. Bella zucca. Va bè. Vi campate à Godia, vi campate. È dicite qualcosa di comicu? Sicuru, i morti. È vi face ride? Iè. Site cum'è Caccara. Cumu si vede chì à i vechji in u ghjurnale li piacenu i morti? Eh bè, perchè quandu more un vechju lascia a so energia à l'altri vechji. Cosa? À a fine ne ferma unu solu, è questu diventa u vechju maiò, vedi, è diventa u maestru di u mondu. Cosa? È seraghju eiu. Avete torna fumatu? Hè sicura, hè medicina, nò?